60 xyoo lawm mas rov qab ua paum ib teg mas zoo nyob tiag tiag. Noj qab thiab nyob zoo rau tsoom phooj tsoom ywg, no kuv kuj muaj caij nyoog thiab kuv kuj yuav rov qab los tham ib zaj me neej neeg uas loj lom zem rau peb sawv daws tau mloog. Zaj no kuv kuj muab los ntawm tus kwv tij Hmoob Amelikas, koj kuj hais rau kuv hais tias nyob rau xyoo 2011 ntawd koj tau tham ib tug hluas nkauj rau sab tim teb chaws Nplog. Koj los nrog nws pw thawj zaug mas lom zem thiab zoo nyob tiag tiag li. Twb los laus muaj hnub nyoog li rau xya caum xyoo lawm los rov qab nrog tus me nyuam hluas nkauj muaj hnub nyoog 12 13 xyoos pw mas zoo nyob thiab lom zem tiag tiag li. Yog li ntawd los peb sib coj sib caum mloog seb zaj no yuav mus lom zem npaum li cas. Nyob rau xyoo 2011 ntawd kuv txawm tham ib tug hluas nkauj rau sab teb chaws Nplog. Kuv tus hluas nkauj ntawd lub npe hu ua Xis. Xis mas yog ib tug me nyuam hluas nkauj uas loj siab thiab ntxim hlub kawg nkaus li. Xis wb sib tham nyob rau hauv Facebook xwb wb tsis tau sib pom li, tiam sis mas kuv yeej nyiam nyiam Xis tas zaj tas zog. Kuv nrog Xis tham npaum cas kuv yeej tham tsis dhuav li, thiab Xis taij nyiaj npaum cas los kuv yeej xa rau Xis. Ces thaum kuv txaj txaj nyiaj rau Xis ces kuv yeej hais hais Xis tias kom Xis muab Xis tej khoom kuv saib, ces Xis yeej muab tej lub mis dawb paug rau kuv saib lauj, ces siab tas zog li lauj. Thaum pom dheev tej lub mis dawb paug ces tsis hais leej twg txiv neej ces qau kawg tawv xwb. Pom dheev xwb ces yus qau tawv tawv tas zaj tas zog li. Ces kuv thiaj hais rau Xis tias yog kuv rov los txog ntua tim teb chaws Nplog es Xis puas kam tuaj nrog kuv pw? Ces Xis tias Xis kam kawg no ua rau kuv haj yam npau siab. Ces nyob rau xyoo 2011 ntawd kuv thiaj li khwv tau me ntsis nyiaj thiab kuv thiaj li txiav txim siab mus yuav pib nyob hoom mus rau sab tim teb chaws Los Tsuas. Ces kuv mus nrhiav tau Xis, ces Xis nyob rau lub zos Phoo Xab Vam, nyob rau hauv Phoo Xab Vam xeev Khuam. Thaum kuv pom dheev Xis, Xis zoo nkauj tiag tiag, ib tug me dawb dawb mos mos ntxim ntxim hlub xwb. Tig saib yus ces yus twb laus lawm, tig saib Xis mas Xis nyuam qhuav muaj 12 13 xyoos tib tug zoo zoo nkauj ntxim ntxim hlub xwb. Pom dheev xwb ces yeej muab muab siab tas zaj tas zog li lawm. Ces nyob rau hmo ntawd ces tab tom txog lub sij hawm noj peb caug thiab, ces nyob rau hauv xeev Khuam ces lawv tab tom nyiam nyiam tuaj mus ua si rau lawv lub niag tshav pob. Lawv tuaj mus ua si hmo ntuj ces kuv thiaj hu rau Xis tias kom Xis tuaj mus ua si thiab. Ces Xis thiab Xis niam nkawd ob leeg tuaj lauj hmo ntawd. Ces kuv ntxias Xis mus li cas los Xis niam tsis kam, kuv ntxias Xis mus li cas los Xis niam tsis kam li lauj nyob rau hmo ntawd. Ces kuv ua tsis tau li cas rau Xis, ces Xis cia li rov qab mus tsev lawm. Ces nyob rau hmo thib ob, ces Xis niam kuj rov qab tuaj thiab. Ces li ntawd kuv thiaj hais rau Xis niam hais tias yog li Xis niam tuaj ces no no ces peb txhob mus tsev, es ces peb mus xauj mab phav pw, tag kis Xis niam los mam mus tsev. Ces Xis niam lawv thiab Xis lawv los kuj nyob maj maj nauj tuaj xwb thiab os, ces lawv tuaj nyob tim tej txheeb ze xwb thiab. Ces hmo ntawd kuv thiaj hu xov tooj li ntawd rau Xis, ces Xis thiaj tuaj peb mus ua si txog 10 moos. Ces no no tas zaj tas zog nyob rau xeev Khuam. Ces Xis tib tug me dawb dawb mos mos ho ob lub me mis mas chom cees xwb lauj. Yus ntsia mas ob lub me mis chom cees xwb mas rau yus muab muab siab tas zaj tas zog li. Ces kuv thiaj hais Xis niam hais tias twb lig lig lawm thiab, es yog Xis niam tsis xav li cas no ces kuv xauj hoob rau Xis niam peb pw, es tag kis mam pais. Ces ntshe Xis niam yeej xav tias kuv muaj nyiaj thiab kuv Hmoob Meskas ces ntshe kuv muaj nyiaj rau. Ces Xis niam tias ua li ntawd los tau no ces peb mus xauj mab phav nyob rau ze ze ntawm lub qab tshav pob ntag na. Ces kuv coj kiag Xis peb pais xauj kiag lub mab phav lauj. Ces kuv muab kiag lub 300 dollar rau Xis niam ces kuv hais rau Xis niam tias kom Xis niam, cia Xis nrog kuv pw hmo ntawd ib hmo, Xis niam kuj tias kom kuv hais Xis, Xis puas kam xwb no na. Ces kuv hais Xis kiag ces Xis yeej tsis hais li cas li ces Xis luag luag xwb. Ces kuv muab kiag 100 dollar rau Xis ho kuv muab lub 300 dollar rau Xis niam. Ces kuv cab kiag Xis mus rau tom kuv hoob lauj. Xis niam hoob thiab kuv hoob ntawd ces peb yeej xauj kiag sib puab xwb thiab os. Ces kuv cab kiag Xis mus rau tom kuv hoob pw ces kuv mus txog ntua, tej tug dawb dawb mos mos ntxim ntxim hlub tas zaj tas zog lauj. Ho lub sij hawm ntawd los yog lub sij hawm noj peb caug xwb ces no no kawg nkaus li lauj. Ces Xis hnav tib lub me tsho loj xwb thiab ces tib tug me zoo hlub dawb paug xwb ces thaum kuv nkag txog ntua hauv hoob ces kuv muab Xis puag nkaus rau hauv kuv lub me xub ntiag, ntuj, sim me neej no, cas yus twb rau xya caum xyoo tseem rov qab los puag ib tug me nyuam hluas nkauj 12 13 xyoos mas cas zoo nkaus li cia yuav xab laus li thiab lauj. Ces kuv muab Xis puag kiag rau hauv kuv lub me xub ntiag, kuv muab Xis npuab puav npaum li cas los tsis zoo lub siab. Ces kuv tsij loo kuv sab me tes rau Xis ob lub mis ub yuv, tib lub me mis mas loj tas tas kub lug xwb thiab lauj. Ob lub mis dawb paug kub lug xwb thiab ces kuv muab hle xis, hle tsho tsuag tsuag tag nrho, hle ris tsho tag nrho ces tib tug me me dawb dawb mos mos ces ntuj thaum ntawd ces kuv mas xav tas tas li thiab lauj, khoom khwb tas tas li tshav nqug xwb thiab ntag. Ces kuv thiaj li muab Xis npuag kiag rau hauv kuv lub me xub ntiag ces kuv laus laus thiab tab sis mas xyov ua cas Xis tsis ntshai kuv li thiab lauj, thaum ntawd Xis khawm nkaus kuv xwb thiab ntag. Ces kuv muab Xis qhau kiag rau hauv lub txaj ces kuv muab Xis npuav ces lub sij hawm no no thiab lauj. Ces kuv muab kiag daim pam ntawd nyob hauv npab phav los lub sij hawm ntawd ces lawv muab cov daim pam nyiam nyiam rau yus pw xwb thiab. Yeej no no tag kev li thiab lauj. Ces kuv khawm nkaus Xis ces puag kiag Xis rau kuv xub ntiag ces kuv tsij loo tes rau Xis lub me paum ces tib lub kub lug xwb lauj, plaub sib nrhav tib lub me kub lug ces hu yug thaum ntawd kuv ces qaug tawv tas tas li lauj. Yeej xav kiag tias ntshe sim me neej no xyov yuav ua cas, hmo no ces ua ib hmo kom kaj ntug li thiab no lauj. Thaum ntawd ces muab Xis qhau loo rau hauv ces tsij loo tes xuas Xis lub me paum, tib lub me paum kub lug ho tib lub me pawj so so thiab tias qaug tawv tiag tiag. Ces thaum ntawd ces ntshe Xis muaj ntsis txaj muag rau kuv thiab lauj, ces Xis tsis kam ntsia kuv li lauj. Ces kuv muab Xis puag kiag rau hauv qab ces kuv muab kiag kuv tus me qau los rau Xis tuav ces Xis tsis kam thiab os. Ces Xis tseem muaj ntsis txaj muag rau kuv, Xis tsis kam thiab. Ces kuv muab ob peb muab ob peb muab ces Xis tsis kam, muab Xis nias ntiag rau hauv qab ces kuv muab Xis xyuas ces ub, ntshe Xis tsis tau mag coob leej tus xyuas thiab lauj, ntshe kawg kiag los tsuas mag ob leeg peb leeg ces kuv yog tus thib peb thib plaub xwb thiab ntag. Yeej tseem haib tas tas thiab ntag. Xyuas tag nrho, ub, laus laus li no mas rov qab ua ib teg paum mas zoo nyob tiag tiag sim me neej no. Kuv muab Xis xyuas kiag rau hauv qab ces kuv tsis paub hais tias twb nkaus rau hauv ob peb teb tsij xwb ces hu yug, xav Xis mas ntsaj nrov tsis nrov ntshe Xis niam twb hnov wb sib xyuas tag nrho li lauj. Xav Xis mas ntsaj nrov tsis nrov ces kuv sib zog ntso Xis yim sib zog ntsaj kuv yim sib zog xyuas ces xav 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 ua nws Xis ces hu yug, xyov mob los yog zoo nyob li suab quaj thiab suab ntsaj ces nrov ib yam nkaus li xwb thaum. Ces kuv nyuam qhuav xyuas ob teg tag xwb ces laus thiab ces xyuas tag los nkaus khoom tsis khwb li thiab lauj thaum ntawd. Xyuas ob teg tag ces zoo nkaus khoom tsis khwb li ces muab nws plhws mus plhws los npaum twg los tsis khwb li ces tib lub me paum kub lug ho pob tais nkaus ntsuav rau ntawd lauj, hu, txiag tsis taus li thiab ntag. Ces ntshe yus laus thiab ces ntshe khoom tsis khwb thiab. Yog li tej laus hais laus thiab ces khoom tsis khwb tawv tsis nruj li thiab lauj. Ces ua npaum cas los ua tsis tau, ua li cas los ua tsis tau, nce kiag sab saud los ua nkaus qau tsis tawv ho, muab Xis nce kiag sab saud los qau tsis tawv ho, muab qau twb nkaus rau hauv Xis lub me paum los tsij tsis nkag li thiab. Kuv mob siab tas tas li thiab thaum ntawd. Ces ua ua li ntawd ib hmos yeej tsis laib ua li lauj, qau tsis tawv ib hmos ua tsis tau Xis li lauj. Ces ntshe ib chim tag hmo kuv muab Xis ua ib Xis xav xav sim ua li lauj, Xis pob tais ib nkaus ntsuav xwb thiab ntag. Ces kuv muab Xis puag puag li ntawd twb yuav kaj ntug ces nws qau mam tawv ua noog ua dig. Ces kuv dab xyuas ib nyuag teg thaum yuav kaj ntug mas hu, zoo nyob tiag tiag. Tib lub me paum kub lug ces yus tsij kiag rau hauv ces yeej hnov kub lug rau hauv mas hu yus zoo nyob tas tas li, yus sib zog ntso xa xwb mas zoo nyob tiag tiag. Ces sib xyuas sib xyuas li ntawd ces yeej ua tsis tau li ntawd, laus thiab ces yeej xav tias hmo ntawd ces Xis zoo nkauj dhau ces ntshe ua ib hmo kaj ntug kiag. Tiam sis mas ua ob teg xwb ces laus thiab ces ntshe tsis muaj zog qau tuag thiab ces ua tsis tau li lawm. Peb cov txiv neej ces thaum pom li no ces yeej xav xav tag kev tab sis mas ua tsis tau li thiab ntag. Ces hmo ntawd kaj ntug ces tag kis kuv coj Xis thiab Xis niam peb mus noj mov tab laj tag, ces peb kuj rov qab mus ua si ib hnub lawm. Ces nyob rau hnub ntawd tsaus ntuj ces Xis niam tsis pub peb pais ua ke lawm, rau qhov tias hmo ntawd kuv muab Xis xyuas ntshe Xis ntsaj nrov dhau ces Xis niam tsis xav pub kuv xyuas Xis li los tsis paub li thiab lauj, los yog kuv tsis muaj nyiaj ntiav Xis niam tsis kam li. Ces Xis lawv thiaj li rov qab los mus rau nram tsev lawm. Ces kuv los ho twb los tau ib lub hlis lawm, kuv twb los ua ntej thaum yuav noj peb caug ntawd lawm thiab no na. Ces kuv cia li tsis ntsib Xis li lawm, ces kuv yuav mus nram npab nauj los kuv lub sij hawm ntawd kuv twb yuav tag sij hawm kuv rov qab los mus Meskas thiab. Ces kuv thiaj hu rau Xis tias kom Xis rov qab tuaj cuag kuv los Xis tias Xis nyob deb deb npab nauj xwb ces Xis tuaj tsis laib. Es kom kuv txhob xav li cas, yog kuv muaj siab kom kuv lawv qab mus nram Xis xwb no ces kuv thiaj hais rau Xis tias kuv sij hawm tag lawm kuv mus tsis tau lawm. Ces kuv rov mus Meskas es lwm xyoo kom Xis tos kuv, kuv rov qab los saib Xis thiab kuv rov qab tuaj coj Xis los nrog kuv nyob. Ces Xis kuj tias ua li ntawd thiab ces kuv thiaj rov qab los rau teb chaws Amelikas lawm. Ces kuv los tau tsis ntev xwb ces ntshe Xis muaj hluas nraug thiab ces Xis cia li mus yuav txiv lawm thiab. Ces Xis wb cia li sib ncaim txij hnub ntawd los rau niaj hnub nim no, tiam sis qhov kuv tseem nco thiab qhov kuv xis tshaj mas kuv laus lawm ua tsis tau xis tsawg teg li. Ib hmo ua tau peb teg xwb mas khuv xim tiag tiag sim me neej no. Thaum kuv muab Xis hle tag nrho, me liab liab qab ho, tej lub me mis o wv, tej lub me poom kub lug es plaub sib nrhav yus, thov loo yus rab me qau tsij rau hauv tej lub me kub lug ntuj sim neej no, ces khuv xim ua luaj li. Laus laus lawm ces ntshe ua tsis tau li lawm thiab. Ua tag los nkaus qau tsis tawm li ces lub siab xav npaum cas los khoom tsis khwb ces ua tsis tau li thiab. Ces kuv cia li plam Xis li ntawd los ces Xis cia li mus yuav txiv ces kuv thiaj li laus thiab ces kuv cia li ua ib siab cia rov qab mus rau teb chaws Nplog lawm. Ces zaj no kuv tsuas tham los xaus tseg li no xwb, kuv vam thiab cia siab tias nyob tsoom mloog sawv daws, thaum nej tau mloog lawm nej yuav los lom zem nrog kuv zaj me neej neeg no. Es yog li ntawd peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm zaj uas los lom zem tshaj no thiab. Thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj me kev noj qab nyob zoo es peb mam li sib ntsib dua, thiab thov sawv daws pab txhawb nqa kuv mus lawm yav tom ntej. Ua tsaug.